Saluton al ĉio, jen ni hodia via dio. Hodiaŭ mi estas ĉi tie kun la Esperanto grupo. Kaj kompreneble kaj estas ĉi tie, do hodiaŭ nokte ni denove havas Esperanto kunvenon ĉi tie, estas kelkaj novuloj. Vi ne povas manĝigi min, li volas manĝigi min dum mi filmas. Ne, ne. Ĉi tio estas... Estas ĉokolada trufo. Ĝi estas ĉokolada trufo. Ĝi estas tro potenca. Do ĉi tiu estas mia nova amiko. Li ĵus komencis lerni Esperanton kaj li fakte venas de la sama provinco kiel mia edzino. Kaj li eĉ loĝas tre proksime al ni. Li loĝas en Kogra kaj mi loĝas en Rockdale kaj nun la tuta mondo scias, se tio ne gravas. Ah, fek! Do, kio vi faras? Eble poste mi renkontiĝos kun li dum la semajno kaj mi simple parolos Esperanton kaj ni povas kune ekzerci, do ĝi estos bone. Ege, ĉesigu, ĉesigu. Junuloj. Do, jen mia karto. Oni dankon. Mi ĉiam forgesis. This is magic? Ja, estas magio. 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 Ĉesigu. As. Mi konsentas. Ĉesigu. Ja, no. Sorry? Check over all the iPhone. You have this cup also? Do dividu ĝin? Dividu ĝin. Grande? Grande. Dividu. Ne, ne gravas. Kaj, Yep. Ci foje vi vidis alin, ĉu ne? Ok, bone, bone, bone. Ĉu vi memoras vian karton? Yes, mi bonege memoras ĝin. Ĉu vere? Yes. Kaj, ĉu la karto estas ruĝa aŭ nigra? Ruĝa. Mi ne certas... Mi divinas. Ĝi estas nombro kaj ne alta. Via selekto estas nombro. Yes. Ne alta. Ne alta. Estas tre malalta, ĉu ne? Yes. Estas... ne estas du, ne. Aŭ kvar. Ne. Sed mi pensas, ke via karto estas tri. Yes. Kaj... tri... ruĝa tri. Yes. Tamen ne estas koro, ĉu ne? Koro? Oh, ne, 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 koro. Yes. Estas dimondo. Tri dimondon, ĉu ne? Yes. Dimondo! Oh, fek! Dimondo! Oh, fek! Oh my gosh! Dio mio! Kaj por tiuj kiuj ne scias, via edzino estas graveda, ĉu ne? Ah, ĉu? Vere. Lia edzino estas graveda, do baldaŭ ni havos novan denaskulon tie, kaj la bluharulo, li promesis, ke baldaŭ via edzino estos graveda. Baldaŭ. Ĉu ne? Baldaŭ. Baldaŭ ili planas. Do tio signifas, ke eble baldaŭ ni havos du denaskulojn ĉi tie. Do tio estas bonege. Bonege. Jep. Mi ĵus rakontis al ili, ke ja estas multege da esperantistoj maljunaj, kiuj kredas, ke denaskuloj estas malbonaj. Ja, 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 fakte tio estas tre stranga. Tre stranga. Mi ne komprenas tion. Ja, mi ne komprenas. Estas tre stranga. Eĉ ne! Mi ne konsentas, mi komprenas, mi volas, ke ĝi estu la dua lingvo por ĉiuj tie. Sed eĉ Zamenhof ne tute kredis tion. Li volas krei internacian kulturon, kiun la tuta mondo uzos. Kaj li instruis al siaj propraj infanoj. Je, li estas... estas tre stulta, sed ĉiuokaze. Pardone. Faru vian magian artefikon. Denove? Jep, jep. Ĉu vi povas... just mixo? Mixi? Ĉu vi povas mixi bovon? Mixu la karton. Se ĉi tiu artifiko ne funkcios, vi scias kion okazos, ne? Oreo fingro. Se... ege malsekan oreo fingro. Jaki. Mi feke mixas, mi ne ludas karton. Ne gravas. Ne gravas, ne gravas, ĉar... estas mixa, ĉu? Just faru. Simple ne ĉuru sur la kartojn. Oh, mi Ja, bone. Bon volu. Preni unu karton. Bon. Kio li, ne mi. Ah, bone. Li tiras al mi. Ja, prenu, ne atendu tiom longe. Do, montri al alia amikoj sen mi. Kaj ĉu mi povus rigardi? Ja, ja. Also, ankaŭ rigardi. Ja. Kaj montru al mi, montru al mi. Al mi, al mi. Ege bone, mi memoras. Yes, yes.
ĉiuj memoras, ĉu ne? Yes. Kaj bonvolu. Dankon. Kaj mi meti la karton. Duono. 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 Cerca duono, ĉu ne? Ai, kaj bone. Estas ĝusta? Ja, ja, tio ŝajnas ĝusta. Ĉu vi pensas ke mi povas igi la karto al la capo? De la supro? De la supro de la... De la stacco. De la stacco. Yes, mi credes que vi tion povas fari. Credanto? Mi ne credas. Estas credanto. Ok, to cae ne credas, mi credas, bone. Momento. Kai, vi devas atendi la finon de la ludo antaŭ ol vi enmetas fingrojn en oreloin. Do. La capuchon. Rigardu vian karton. Tio ne estas. Unu. Venu karo. Momento, momento. Momento, momento. Ne estas? Ne, ne, ne. Ne estas vian karton. Kai, bone, bone. De nove. Kiam mi snap mia fingrojn? Ege bone. Kiam vi fakas ilun? La tute stako. Turn over. Tornijos, yes. Tornijos. Kiel la as es. Yeah. Ĉu ne? Yeah, yeah. Tute. Yeah, yeah. Tute est en unu. Do, ĝi estas interesita. Oh, oh, okay. Do, unu karto. Kaj... Ĉu vi memoras lian karton? Yes, mi memoras. Ĉu mi prenu? Bonvolu. Okay. Oh, bonvolu ne estas. Do, ĉu mi montru al li? Bonvolu. Oh! Kion vi opinias? Fek al vi. Estas lia? Jep. Kia! Bone, bone! Sed kia! Ĉar li volas seks per porti lin. Dankon. Dankon. Do, mi ne filmis multe hodiaŭ, ĉar mia kamerao tute estas elĉerpita. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi kace devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin por mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi grave digos vin.